ceramah agama yang nanti disampaikan oleh Habib Hanafi Hariri Bahashim dari Martapura, mewakili seluruh duriyat keturunan daripada Al-Mukarram wal-Muhtaram Al-Alim Al-Syeikh Ahmad Dahlan bin Usman, dan juga mewakili seluruh panitia pelaksana dan juga jiran dari Desa Padang Basan Murung Kalangan. Kami mengucapkan jazakumullah khair jaza, terima kasih atau tinggi atas kesediaan sampian-sampian seberataan yang sudi kiranya menghadiri undangan kami pada hari ini. Mudah-mudahan semua yang pian lakukan, apa yang diniatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan barakahnya para aulia, amin Allahumma amin. Sekali lagi kami hanya bisa menyerahkannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga apa yang pian lakukan, semua bantuan masyarakat, warga desa Padang Basar, warga desa Murung Karangan, dan juga seluruh zuriat, mudah-mudahan diberkahi Allah Subhanahu wa taala bagi mereka. Amin Allahumma amin. Sebelum kita memasuki acara tausiah, kami akan membacakan manaqib daripada Tuan Guru kita Al-Mukarram wal-Muhtaram Al-Syeikh Ahmad Dahlan bin Usman, yang manaqib ini kami himpunkan, kami ambil, kami telusuri dari murid beliau. Mudah-mudahan dengan kita mendengarkan, menyimak baca manaqib ini, kita bisa meniru akhlak beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Marjan bi manaqib Syekh Ahmad Dahlan bin Usman rahimahullahu taala. Kelahiran pendidikan. Tuan Guru Syekh Ahmad Dahlan bin Usman dilahirkan di Desa Sungai Luang, Kecamatan Babirik, Kabupaten Sungai Utara. Babirik, lahir beliau tahun 1912. Masa mengaji di Nagara dan guru-guru dan kawan akrab beliau mengaji. Masa muda atau masa remaja beliau diisi dengan menuntut ilmu bersama kawan-kawan beliau yang akrab dan sama-sama suka belajar. Bahkan ketika beliau belajar di Nagara, mendatangi para tuan guru di sana hanya dengan mengendarai sampan atau jukung. Cerita dari salah seorang murid beliau, yaitu Haji Ahmad Dasuki Sungai Luang, bahwa Syekh Ahmad Dahlan beliau berangkat ke Nagara untuk belajar. Kadang pergi setelah Isya dan kadang baru pulang setelah waktu sholat subuh. Pada masa belajar, ketika nginap atau bermalam di langgar tuan guru di Nagara, ketika ada hafalan tidak tidur kecuali hanya berbantal dengan katumpong nior, sehingga bila tidur tidak bisa nyenyak, dan bila nyenyak kepala akan jatuh ke lantai, spontan terbangun dan langsung untuk melanjutkan hafalannya akan disetor pada siang harinya. Di antara guru-guru beliau ketika mengaji di Nagara yaitu Al-Alim Al-Alamah Haji Irfan, Al-Alim Al-Alamah Haji Samad Jagau Nagara, Al-Alim Al-Alamah Haji Abdul Rahman. Sedangkan kawan-kawan beliau selama mengaji di Nagara yaitu di antaranya Al-Alim Al-Alamah Syekh Haji Qadri Sungai Luang, Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Abdul Muttalib Sungai Luang, Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Muhammad Rashid Sungai Luang, Al-Alim Al-Allamah Haji Amir Hussein Sungai Luang, Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Haji Dahlan Lok Bangkai, dan Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Ahmad Mughni Nagara atau abah daripada ayahanda Kyai Haji Guru Bakhir, dan Al-Alim Al-Allamah Syekh Haji Ja'far Anjir. Menurut Kyai Haji Muhammad Nur Rashid, anak daripada Al-Alim Al-Allamah Syekh Muhammad Rashid, dan pernyataan ini dibenarkan oleh Haji Dasuki, yaitu salah seorang murid beliau, bahwa antara Syekh Rashid, Syekh Dahlan, Syekh Qadri, Syekh Abdul Muttalib, dan Syekh Amir Hussein adalah kawan akrab selama mengaji di Nagara dan sama-sama satu kampung, yaitu di Desa Sungai Luang. Belajar di Mekah dan Madinah. Setelah Syekh Ahmad Dahlan mengaji di Nagara, semangat untuk menuntut ilmu tidaklah pudar. Beliau berangkat ke Mekah untuk menimba ilmu. Menurut keterangan yang kami dapatkan bahwa beliau berada di Mekah Madinah selama 10 tahun.
cerita almarhumah Mamarina kami atau acil kami, yaitu Haji Khairiyah binti Haji Ibrahim, istri dari Syekh Ahmad Dahlan, kepada cucu beliau yaitu M. Nur Fadli, bahwa Kai atau Syekh Ahmad Dahlan itu pernah belajar di Madinah dengan salah seorang murid daripada Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani. Tugas mengajar dan kegiatan sehari-hari. Setelah pulang dari tanah suci Mekah, beliau kembali ke tanah air dan beliau mengajar di pesantren Rakha. Selama di Rakha, menurut keterangan dari beberapa orang murid beliau, diantaranya almarhum Kiai Haji Nabahan Rashid, cucu daripada Kiai Haji Rashid pendiri Rakha, dan juga almarhum Kiai Haji Muhammad Ilyas, dan juga Mu'alim Kiai Dr. Sabran Afandi, bahwa Syekh Ahmad Dahlan beliau adalah sebagai murabbi atau pembina asrama di Polres Rakha Amuntai. Di samping mengajar di Rakha, Syekh Ahmad Dahlan juga aktif memberikan pengajian-pengajian di kampung-kampung. Bahkan juga beliau memberikan pelajaran di Masjid Raya Amuntai. Pengajian beliau dihadiri juga oleh para tuan guru yang lain, di antaranya Kiai Haji Mansur, Kiai Haji Imran atau Bong Tomo, karena beliau dianggap ulama yang sepuh dan keilmuan dan dituakan oleh tuan guru yang lain. Murid-murid Syekh Ahmad Dahlan, hampir semua murid-murid beliau menjadi orang berguna, bermanfaat bagi orang lain, baik sebagai seorang kiai di dalam keagamaan, pimpinan organisasi ataupun perpolitikan. Di antara murid beliau adalah Kiai Haji Syafriansah. Beliau adalah mantan ketua DPR RI di Jakarta, Saudara rahmatullah. Kiai Haji Dr. Sabran Afandi, Kiai Haji Husin Nafarin, Kiai Haji Muhammad Ilyas, Kiai Haji Abdul Hamid Palimbangan, Kiai Haji Samlan Karman, Kiai Haji Khairat Usman, Kiai Haji Abdul Wahab Kota Raden, Kiai Haji Abdul Wahab Sungai Turak, Kiai Haji Zubdah Hadi Sungai Turak, Sayyidil Walid, Kiai Haji Muhammad Yusuf, Haji Muhdar Ujam, Kiai Haji Abdul Mughni Padang Basar yang masih ada di samping kita, Kiai Haji Suryani yang juga ada di samping kita, dan juga Mu'alim Kiai Haji Muhammad Nur, Kiai Haji Buru Azmi, dan banyak lagi yang lain yang tak mau kita disebutkan pada kesempatan kali ini. Kemudian kegiatan beliau mengajar di masyarakat. Setelah beliau pensiun dari jabatan qadhi, beliau menetap di rumah dan mengadakan pengajian setiap hari mulai sekitar jam 7 pagi sampai jam 8, dan juga kelas pengajian di sore hari karena sebagian santri Rakha datang ke rumah untuk belajar. Syekh Ahmad Dahlan banyak mengajar ilmu-ilmu agama di rumah kediaman beliau, mulai dari kitab tauhid, fikih, tasawuf, tafsir, nahu, baik kitab bahasa Arab atau Melayu. Murid-murid yang datang muslim berganti sesuai bidang ilmu yang ingin dipelajari, dan yang datang belajar ke rumah tidak hanya sekitar Amuntai, bahkan juga ada yang datang dari Pahuluan, dan kegiatan seperti ini berlanjut hingga sampai tahun 1978. Menurut beliau yang bernama Kiai Haji Abdul Mughni Padang Basar yang ada di samping kita, aku Jasidin sering membawa Syekh Ahmad Dahlan menghadiri undangan ceramah. Beliau menyampaikan ceramah dan aku sebagai pembaca Al-Quran. Nah, jadi sini masih ada saksi hidupnya. Kemudian beliau adalah seorang guru yang penyayang dan penyabar, pemurah dan ahli ibadah. Syekh Ahmad Dahlan adalah pendidik pada pesantren Masjid Khalidiyah. Beliau adalah seorang pendidik sejati yang mengetahui psikologi murid yang datang belajar kepadanya, sehingga apapun akan beliau keluarkan seperti makanan, alat-alat tulis sebagai bentuk pelayanan atau khidmat orang yang belajar kepadanya, sehingga orang belajar merasa senang. Beliau akan tetap mengajar kepada murid beliau, ya walaupun hanya datang satu orang. Menurut almarhum Kiai Haji Muhammad Ilyas Kebun Sari Amuntai, ketika beliau datang ke rumah di Murung Karangan untuk belajar ilmu tambahan setelah selesai pelajaran pesantren Rakha, sesampainya di rumah Syekh Ahmad Dahlan, beliau tidak langsung melajari, tapi malah disuguhi makanan dan minuman dahulu, diambilkan kipas, disuruh istirahat, bahkan apapun yang ada di rumah, makanan kayak apakah, disuruh ngibarataan. Nah, dan kemudian juga beliau ketika
awal pertama kali datang belajar ke rumah ini, itu dengan Syekh Ahmad Dahlan memberikan pulpen dan kertas kepada Kiai Ilyas. Si murid bingung bertakun, mu'alim, kenapa biar maka menunjuki kami pulpen lawan kertas? Lalu jawab daripada Syekh Ahmad Dahlan, biar Sidin Ilyas tulis ngarang nulis itu supaya kena aku lebih mudah untuk mendoakan mengingat akan murid-muridku. Senada dengan hal di atas, menurut Mu'alim Kiai Dr. Sabran Afandi MA mengatakan, aku berguru dengan Mu'alim Haji Dahlan. Sidin mengajar kitab fikih di asrama dan macam-macam kitab lainnya. Sidin orangnya ramah, sayang lawan santri. Kami dibawa Baelang ke rumah Sidin di seberang sungai di Burung Karangan. Kalau Sidin ke Makkah selalu melangi kami. Sidin bahaji saparanakan, orangnya alim, punya akhlak mulia, orangnya suka bersilaturahim, pemurah orangnya. Beliau adalah orang yang selalu menjaga sholat berjamaah, lebih-lebih lagi sholat subuh. Beliau menjadi imam sholat subuh di asrama Arafah dan kami selalu mengikuti Sidin. Setelah salam beliau selalu menyampaikan nasihat mau'izah hasanah. Mudahan Sidin dapat rahmat dan kubur di surga bersama. Kiai Haji Bahrul Azmi suatu waktu juga mengatakan, Sidin adalah orang yang bersifat tawadhu, nyaman haja ditakuni. Sidin bila bertamu orang siapa haja yang ditamui, Sidin berdahulu memberi salam. Sampai ke ijazah Tariqat Naqsyabandiyah lawan Sidin, dan Sidin ada ijazahnya di rumah lawan aku. Kemudian Kiai Haji Abdul Wahab Kota Raden, Mursyid Tariqat Syaziliyah, beliau mengatakan, Sidin adalah orang yang warak. Pribadi Sidin sesuai lawan ilmu Sidin. Sidin ketika mengajar kada suah menyaring, dan Sidin lucu tapi kami mengerti haja. Sidin pemurihingan, apa haja yang dilajari Sidin, tauhid kah, fikihnya kah, malikit haja, kawal di bawah habar. Aku belajar masih sekitar 50 sampai 54 yang lalu. Kemudian menurut Haji Dasuki Sungai Luang, Syekh Ahmad Dahlan itu digelari Mu'alim Ghadul Basar karena ketika mengajar selalu merunduk, dan penjelasan beliau dalam penjelasan pelajaran tidak kesana kemari, tapi lurus saja sesuai yang di kitab. Kemudian kesabaran beliau, tahun 69 salah seorang anak beliau yaitu Hajah Nur Hasanah mengalami musibah tabrakan atau ditabrak orang dengan sepeda motor yang mengakibatkan patah tulang belakang dan masuk ke rumah sakit. Hal itu disampaikan orang kepada beliau. Ketika menerima kabar tersebut, beliau tetap tenang, tidak terkejut dan tidak tergesa-gesa. Bahkan beliau salat 2 rakaat untuk menenangkan jiwa dan menyerahkan segala sesuatunya kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru beliau menengok anak beliau yang ditabrak orang tadi. Dari segi ibadah, Syekh Ahmad Dahlan adalah orang yang sangat banyak ibadahnya dan orang yang sangat rutin bangun tahajud tengah malam. Menurut almarhum Kiai Haji Ilyas Kebun Sari, beliau mengatakan Mu'alim Haji Dahlan adalah orang yang selalu bangun malam untuk bertahajud, yang walaupun aku sendiri kada serumah dengan beliau, akan tetapi hal itu diketahui dari pembicaraan. Kata Syekh Ahmad Dahlan bernasihat kepadaku, kalau ada jin yang mau bersahabat denganmu, maka jangan diterima, karena jin itu baiknya hanya sebentar dan akhirnya ia menjadi jahat. Sejahat-jahat manusia dibanding dengan sejahat-jahat jin, itu lebih baik manusia yang jahat tadi. Aku bertanya lagi, kata Haji Ilyas, jadi kayak apa Mu'alim ceritanya? Kata Syekh Ahmad Dahlan, aku sering didatangi jin ketika aku sholat tahajud semasa aku tinggal di Raqqa. Jin itu datang tiba-tiba dan duduk di sampingku mengajak untuk bersahabat. Syekh Ahmad Dahlan menjawab, kita tidak usah bersahabat, cukup kita berkenalan biasa saja. Kemudian juga cerita daripada Kiai Abdul Rashid, kata beliau, waktu tengah malam Syekh Ahmad Dahlan itu Sidin kadang-kadang bangun tengah malam duduk sorangan balangku kayak ada orang pengajian. Di pagi hari ditanya oleh murid beliau, Mu'alim apa? Biar tengah malam pindah balangku kayak pengajian, pokoknya keadaan. Kata beliau, itu jin nah sedang anak pelajaran aku, jadi aku lagi di barataan.
Nah itu menurut kalangan daripada Kiai Syekh Nabhan Rashid, anak daripada Kiai Abdul Rashid di Ponpes Raha Menteri. Kemudian masa sakit-sakitan beliau dan wafat beliau. Karena usia yang sudah tua dan beliau mulai sakit-sakitan, susah untuk bergerak sendiri kecuali jika dibangunkan. Maka yang menjaga beliau adalah anak beliau yang bernama Haji Saudah. Pada hari Selasa tanggal 5 Sya'ban 1402 Hijriah kurang lebih, setelah diwudui dan didudukkan, beliau minta tubuhnya dipalingkan ke arah kiblat untuk sholat dalam keadaan berbaring. Setelah sholat asar belum diangkat lagi untuk dipalingkan. Setelah itu beliau memegang tangan Haji Saudah dengan kuat dan tidak mau melepaskan sebagai isyarat minta ridha dan pemaafan. Dan hal ini dilihat oleh Haji Nur Hasanah dan juga ayahanda kami Haji Yusuf. Tiba-tiba saja beliau napasnya mulai menyasar, kata orang kita menyasar, dan beliau berpaling ke arah sebelah kiri sambil menangis. Setelah itu beliau berpaling ke sebelah kanan, beliau tertawa hingga sampai semua giginya kelihatan. Setelah beliau menoleh ke sebelah kanan tadi, tiba-tiba ada cahaya kilat seperti orang yang memfoto, dan hal itu dilihat oleh orang yang ada di samping kiri kanan beliau. Setelah kilatan itu hilang, orang pun bertanya siapa yang memfoto, padahal tidak yang memfoto. Setelah kilatan itu hilang, maka tiba-tiba tangan beliau pun akhirnya terkulai lemah, terlepas daripada tangan Haji Saudah. Dan ketika itu ternyata beliau telah terbang ke rahmatullah. Dan tiba-tiba saat itu pun juga tercium bau arum yang luar biasa. Tubuh beliau yang tua tadi penuh tai lalat dalam usia hampir 70 tahunan, seketika itu juga ternyata berubah menjadi usia yang muda seperti umur 30 tahunan. Dan kulit beliau pun menjadi terang benderang. Dan anehnya lagi, di bagian belakang beliau ternyata terlihat ada seperti ukiran-ukiran indah, dan beliau telah wafat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di antara karamah beliau, dalam sebuah lembaran ijazah yang ditulis oleh Haji Abdul Salam atau adik kandung daripada Guru Bakir, yang tulis baca, di situ tertulis bahwa Tuan Guru Syekh Ahmad Dahlan juga dengan Sahibul Karamah. Itu ada di ijazah daripada Kiai Haji Abdul Wahab yang tulis oleh Kiai Haji Abdul Salam dari Guru Bahir. Lantas ulun pun mendatangi dengan Kiai Abdul Wahab di Kota Raden. Mu'alim, maksudnya menulis dengan Kiai Haji Dahlan itu Sahibul Karamah, apa maksudnya? Kata beliau bahwa Syekh Ahmad Dahlan itu apa yang dikatakan Sidin jarang meleset. Sidin itu sudah berkaramat sebelum meninggal. Kata-kata Sidin itu sudah menunjukkan karamah. Kata-kata yang beliau berkata, tetapi sebetulnya Allah yang berkata. Artinya Sidin mempunyai firasat yang tajam luar biasa. Dalam hal penulis bahwa Syekh Ahmad Dahlan memang pantas dijuluki dengan Sahibul Karamah. Dan yang menonjol adalah karamat ma'nawi, yaitu keistiqomahan beliau dalam beribadah dan menyampaikan ilmu. Banyak murid-murid beliau yang menjadi ulama panutan, tokoh agama dan tokoh politik. Cukuplah itu menjadi kemuliaan beliau sebagai yang mempunyai karamat ma'nawi. Adapun dari segi karamat hissi, ada keganjilan yang terjadi di saat-saat tertentu, yaitu pertama, masa-masa Syekh Ahmad Dahlan sakit-sakitan, anak beliau Haji Saudah lah yang merawat, menemani tidur, memandikan, mewudui, memakai baju dan sebagainya. Ketika masuk waktu salat, beliau yang mewudui. Dan ketika waktu tidur, itu tiba-tiba tercium bau harum semerbak di ranjang beliau. Lalu hal itu ditanyakan kepada beliau, Pak, Abah, Nina, kenapa bau harum ini tercium? Sidin tak menjawab, dia hanya bisa menangis. Kenapa? Karena tidak bisa berkata-kata karena dengan usia sudah semakin tua. Kemudian setelah dikubur kurang lebih 1 minggu, ini menurut keterangan daripada Kiai Abdul Aziz Sungai Tura, itu terlihat cahaya terang keluar dari kubur beliau, dan makin lama makin membesar. Rumput-rumput yang ada di sekitar kubur, pohon paling pun juga menyala.
sehingga banyak orang berdatangan pakai sepeda motor, pakai kapal, pakai mobil sebagainya. Bahkan menurut cerita daripada Mardhani Ismailuang itu terjadi sampai 400, sampai didatangkan kepolisian untuk mengamankan supaya orang tidak terjadi apa-apa. Kemudian yang ketiga adalah ketika Haji Saudah pergi ke Mekah Al-Mukarramah, dan ketika beliau berada di Madinah Al-Munawwarah, beliau berada di Raudhah, beliau mencium aroma semerbak harum wangi yang bau itu persis bau wangi yang ketika Syekh Ahmad Dahlan berpulang ke rahmatullah. Nah, ini diantara karmat yang kami dapatkan wawancara daripada beberapa orang yang kami temui. Penutup, ini tulisan yang saya sebutkan berdasarkan wawancara dari anak cucu turunan Syekh Ahmad Dahlan dan juga menurut beliau yang masih hidup. Karena penulis sendiri tidak pernah bertemu beliau. Syekh Ahmad Dahlan wafat pada tahun 1978, sedangkan ulun pribadi lahir tahun 1979. Banyak lagi data-data yang harus digali untuk lebih sempurna manaqib ini. Mohon informasi yang lebih jelas dan akurat sangat diperlukan dari orang-orang yang pernah semasa dengan beliau. Semoga bermanfaat. Saya berharap memohon rahmat, anugerah, pertolongan Allah Subhanahu wa taala, syahadat Nabi sallallahu alaihi wasallam, barakah oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya pemanda yang dimuliakan Allah yaitu almarhum Kiai Haji Dahlan bin Utsman. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillahi rabbil alamin. Sungai Malam 6 Sya'ban 10 Hijriah. Al-Faqih Ahmad Humaydi bin Muhammad Yusuf. Sallu ala sayyidina Muhammad.